Bayarok hayungo jefru phano kunu borokno khazana manu hne khanake chungbo manna muchungu omoni bagino baksa borokno khazana naitugu fiaba waisho isho khazana naituk thani ha tolo khazana haiya phano tei kubun wansuk maya manui manu te omono khazana ni selaibo kom hnai chongmaya faidi chungtabung norokno sawi khnarnai ha tola manmani khazana ni selaibo kom ya omani ni ko Number 10 2000 years kacham Chinese mummy Bayarok nora khana khana misro ageni kacham mummy manu hnai fianorok saidaman China o 1971 o ha tola 2000 years kacham mummy manu hnai o mummy no kaham khe toni jakha omoni bagoi no bo asuk bisi ha tola tongmani ulofano kaham khu omoni bagoi no mummy no nogoi wansugo bo thuimani baluya khu hnai tabung norok wansu khana mummy saboni o mummy chino tongnai Zhenjiu ni bo 163 BC o thaithangkha Zhenjiu no lady dai hinai bo sini jago te bini mami no history o jotoni sai kaham khe toni jaknai mami hinai bo sini jago te baiganik rok autopsis khaimani ulo saiman kha bo heart attack he thuyu hinai Number 9 Hamnal point hayung ni jotono saimano borok ni skull bahayung tong baksa ba soisoi nukhana baksa ba movie rogo fiano rok hainu nukha kopal khe borok ni hai te borok ni haiya bong tong o photo onorok nugoi man khana biskango nukmani skull borok ni hai fia bini gor rok kopal rok danop ni hayung tongo jeng saiman ya omo soise skull dana tamo fia omo no khe kirima sincha haima tongo norok sadi omo tamo ni skull comment khe sadi Number 8 Tolan man ageni jorao borok thidman yagulo bono kaham khe narok tonina bagai mami simia te kubuni method bo khlai jago 1950 o Denmark ni Jutland Peninsula o khudai khaifuru borok je mani mankha omono nogai jotono wana jakha o manui engkha dog body afuru borok kono saiman liya omoni bagai local police no ringkha police rok bo body no nogai kono saiman liya ulo borok baiganik no ringkha bosakha omo ancient jorani body buibai bujak thuimani bo fasiri thuimani bo kuno hamia samung khaikana omoni bagaina fasiri buthajakha Number 7 Black Hospital under Apple Store 2013 o jefru 6000 square meter ni plot o Apple Store banakna bagai ha khurkha ha tola kaisa Black Hospital mangkha omo 100 years kacham norok khna khewana jaknai je jagao Apple Store snam jakha ageo oro hospital tongmani te oro black bemar ganang rokno toni jago oro samung khaine rok jefru omo nukha loge loge ne police no inform khaikha omoni yagulo police rok oro dogarak banukha buike bo thangmaya ni bagai te omoni bagai bemar hamia ungmanu hnai Number 6 Ancient Manian Bolkot Bayarok norok wansugna chini purbo purush rok monainani thungnani chengra khainani jora korina hnai borok sikari mang khai tongna hnai fia haiya norok khna khe wana jaknai Mexico khadai khaifuru ha tola bolkot mangkha belai no kotor manmani ulo kebo phana saiman liya omotamo boiganik rok naimani ulo saiman kha omo maya sabhyata ni bolkot 25000 kisam mayan rock hungu omobai Number 5 Underground Salt Cathedral 1814 no Colombia o somtanina bagai snamjago 600 feet tola samung tangnai rok salbrum no mathangu brok omoni bagai salary manu fia haike khadai khaite khaite 1976 o samung khai tongnai rok no somni hapung normani ulo 1976 o samung khai tongnai rok somni hapung normani ulo ha tola 4 tunnel nukha 1932 o ha bisingo purak century mangkha ageni boro rok snamani 1959 o century muthubjakha afru chana nungnani bial ni bagai Number 4 Farmer finds Roman treasure 1992 o Strigloj mungoi borok masa bini birthday manmani metal detect by thungfru ha bisingo mangkha Roman rongni khazana 15000 Roman coin mangkha tabuk sakni jotoni sai nangmani khazana Archaeologist rok sakha o coin 409 AD ni o jaga sijak tongo tabuk sak saimania kho o coin busuk tal kazam haifano sajakha o coin British king by queen ni bagai snamjakha hnai hamla fru ha tola himani ulo tikhlaina pokjakha Number 3 Tomb of Queen Shi Huang in China 1974 o Chinni kahe samung tangnai bini khetao ha khur tongfru bo mankha belaino kimti manui terracotta sipahini body manfru bini sago ri botongo tei bkhnai botongo omonogai jotono wana jakha ulo taibo khurnai mani mankha tei 2000 sipahi te 8000 ha tola phobjak kebonono bisinga thangnani permission kori omo government ni thani yafar jakha
Number 2. 15 million year old fossil. Hayungo ke bofano samang tangtuti fossil naitungna musungzagya. Oro belai na jora nangu. Norak saida man 2013 no Brisbane no construction khai tongfru 500 feet khudai khaifru fossils mangkha. O fossils tai ko bani slai juda Public University ni baiganik rongno ringkha. Omonugai borok sakha of fossil 150 crore years kacham. Kaisa magarmach ni saman. Number 1. Team discovered by King Treasure. I hayungo jotta sarai rokni no imang tongu ha bisingni khajang na man na bagai. Fia omo jotta bai ungmaya chungkuno naitukhe man yamang no ungu. Fia norok saidaman Germany ni 13 year ni sarai masa ha bisingo chandni ni coin kebang ma tikhlaikha. Puilakhe bo chongkha omo soisoi ya hnoi. Ulo jefru bo saimangkha omo soisoi no afru bo wana jakha. Minimum 700 coins tongoro. Te o coin te sijak day 10,000 BC ni belai no kazam. Te nangmani mani. Tabuksak asuk kotor waking khazana te kunu jaga maniakhu.